Nyob zoo sawv daws na, hnub no ces tuaj nrog tus kwv cog liaj no na. Tuaj cog liaj ntawm lub zos Huas Leeb no na. Tus tub nqa lub tsheb kaus dauj no na. Koj npaj tsis tau tuaj los? Ib hnab fawv npuab los tuag puag tom ko los, hauv lub nrab yeej tsis hlais. Tuag tag sim na. Txhawv npuav les xwb. Kwv cog liaj na. Peb cov poj niam lawv mus rho yub lawm. Ces peb cov txiv neej peb cog xwb na. Peb Hmoob ces khwv khwv li no na. Peb ua liaj tshiab mas, peb ua liaj tshiab mas roob hav no ces zoo ua liaj thiab, cov ntxhab los lawv khawb liaj tag sim no. Sab tib lawv cog kas fes tej no xyoob kom riam kiag xwb os. Tag, cog zes no tag peb mus cog zes hauv qab. Ces txhaws ces qhov no cia li dej cia ntws rau hauv qhov no na. Cog tag peb mus cog zes hauv no na, cov no lawv tab tom hais hais puag nram no na. Tsis muaj tus dab tsi ua ces yuav ua tej liaj no coj los npaj rau yus ua thaum yus lub caij tshaib tshaib os. Nqis no yuav mus cog hauv no tuaj na. Cog zes hauv no, kwv twb mus tseb chiv tag. Kev ua no ua hauv tej khum tiag tiag li na, tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Peb pib cog zes no na. Tag kis no kuv ntshe tias yog neb xwb no kuv thiaj tsis thau tua, kuv paub yog txob peb leeg no kuv thau tua los. Tseb tuab ntwg tuab ntwg kawg nkaus tod thiab na. Muab rau koj cov koj hu cov ntug no tau tod. Cov ntug no. Tus no tau mas. Dej tob tob thiab yub lug lug ces tshwm nplej plaub hau xwb na. Peb twb cog txog nrab lawm thiab na. Cog txog nrab lawm, tshuav ntawm no, tom no. Peb cog tag lawm, tshuav me xwb. Cog tag ces peb yuav pais tsev na. Peb cog tag na, peb cog tag peb yuav pais tsev na. Peb mam li rov sim ntsib dua lwm lub sij hawm na. Cov me liaj, nej ntsuab ntsuab tuaj, peb yuav pais tsev na.